Хлопчыкі. Ой, прывітанне, сябры. Дапаможаце выбраць каралі? Мне заўтра на дзень нараджэння да сяброўкі ісці. Ну, Яна, ну хопіць табе ўжо перад люстэркам круціцца. Цэлы вечар ад яго не адыходзіш. Лепей давай гуляць, лаві! А, Буслік, каралі важнейшыя. І чым гэта яны важнейшыя? Ну, гэта прыгожа. А гульня, гэта ж цікава. Для мяне яна важнейшая. Ой, адыходзь ад люстэрка і далучайся, кажу. Ды кажу табе не. Мне трэба падрыхтавацца, бо ўсе прыйдуць упрыгожаныя, а я з машынкай замест караляў. А чаму б і не? Ні ў каго такіх упрыгажэнняў не будзе. Ой, шмат ты разумееш. Яна, ну давай гуляць. Не перашкаджай, кажу. Эх, давядзецца ўвесь вечар аднаму гуляць. Але ж гэта не цікава. О, чарадзейная палачка нашай феечкі. Ой-ой, ой-ой, трэба ж ёй патэлефанаваць. Ці чакайце, можна ж і пазней патэлефанаваць. Ой, сябры, у мяне ідэя. Я зараз вазьму яе і начарую, каб Яначка цалкам змянілася і забыла пра свае каралі. Здорава, праўда? Вы са мною згодныя? Кажуць, нельга без дазволу. І мне цэлы вечар аднаму гуляць? Не, я зачарую Яну, а потым хуценька расчарую, ніхто і не заўважыць. Так, галоўнае правільнае слова сказаць. Так, ага, зараз. О, прыдумаў. Так, крыбле, крабле, абарвот, стань жа ты наадварот. Ой, ой, што гэта, гром у пакойчыку? Ой, ой. Буслік, А? з табою ўсё ў парадку? Усё ў парадку. А што? Ты хіба нічога не чуў? Я не. Няўжо мне падалося? Ха, ну ты ж знакамітая баязліўка. Табе б не лісой, а зайцам быць. Буслік, ты чаго? С таким маленьким хвостиком, ой, не могу. А что, давай твой долгий одарим и маленький пришьем. А, не трэба. Гэта ж весело. Нічога гэта не весело. І ўсе будуць ведаць. Хаба! Якая ты? Баязліўка! Не падыходзь! А чаму гэта? А? Што ты там яшчэ хаваеш, акрамя заячага хвоста? Ого! Якія каралі! З'яўляешся, нібы не бачыў іх. А мне твае каралі падабаюцца! Я іх сабе забіраю. Як сабе? Ось так! Была ваша, стала наша! І ўвогуле, увесь пакойчык цяпер мой будзе! Таму ідзі адсюль, ліса, пакуль цэлая! Не жадаем жыць іх по-другому, не жадаем жыць іх по-другому. Ходим мы по краю, хей! Ходим мы по краю, хой! Ходим мы по краю родному. Буслічак, ды што з табой? Пасля таго грому ты сам на сябе не падобны. Ды пра які гром ты ўвесь час гаворыш? А, вось у чым справа. Ён сам сябе зачараваў. Так, сябры. О, ліса. Бу! Ты яшчэ тут? А ну-ка, вызвалі памяшканне, бо я табе за. Ой-ой-ой-ой-ой, феечка! А ну, цішэй! Феечка, ратуйце! Добры вечар усім. Хто мяне клікаў? Буслік, ты? Не? Феечка! Не буду я маўчаць! Феечка! Буслік сам сябе зачараваў! Як? Чарадзейнай палачкай! І цяпер ён зусім не добры і не мілы, а злы і шкодны! Ты нармальны, я! І палачка мая будзе! Бачыце, бачыце, што робіцца? Бачу, зараз усё выправлю. Выправім. Не трэба, не трэба, мне і так добра. Так. А чаму вы так на мяне глядзіце? Ну як, атрымалася? Не ведаю. Зараз праверым. Буслік. Ой, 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 ты болей не хочаш мне хвост адарваць? Я? Ды што ты такое гаворыш? Я б ніколі нікога не пакрыўдзіў. Ура! Наш мілы Буслік вярнуўся! А дзе я да гэтага быў? Ну і напалохаў ты нас, Буслік. Ну на што ты ўзяў чарадзейную палачку? Проста я хацеў, каб ты, Яна, са мной пагуляла. Хацеў змяніць цябе. А змяніўся сам. Буслік, Буслік, а цябе я гэтага ну ніяк не чакала. Топа і Цёма неслухі. А ты? Гэта ж вельмі небяспечна, а каб феечка не змагла цябе расчараваць, тут назаўсёды застаўся злы. Не, я не хачу злым. Я чароўную палачку больш ніколі, ніколі не вазьму. Ну вот, ой, глядзець у яе бок не буду. Прабачце мяне, калі ласка. І ты, Яначка, і вы, феечка. Буслічак, мы табе даруем. Даруем. Ура! Дзякую вам! І за тое, што расчаравалі, і за тое, што даравалі. Калі ласка. Толькі глядзі, слова сваё трымай. Добра! І калі ўсе непрыемнасці скончыліся, давайте глядзець мультфільм. Давайте. Ну як, спадабаўся вам мультфільм? Вельмі. Вельмі, вельмі. А працяг паглядзець хочаце? Я дома! А што, можна не класціся спаць? Не-не-не, спаць класціся абавязкова. Я працяг вам у сне падрыхтавала. Здорово! Тады зараз жа чысціць зубкі і спаць. Ага, добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры! І вы, мае маленькія, хуценька ў ложачкі. Я для вас чароўныя сны прыгатавала. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.